Такси ма? Әрине, әрине. Сырттағы ағайын. Ішке кіріңіздер, жайғасайық. Ассалаумағалейкум, құрметті менің клиенттерім. Қош келдіңіздер. Жайғасыңыздар. Сіз арттағы столға жайғасыңыз. Ақталған ағарманы үміттері. Қашан көрсең жүретін клиптегі. Қаумалаған ағайын. Аманбысың, аманбысың. Менің ақ тұлпарымның клиенттері. Момышыл шаляпина. Задатып беріп қойысты ма? Құрметті менің клиенттерім, сіздерге бір ән болсын, кереметтей көңілдеріңіз көтеріңкі болсын. Момышыл шаляпина демекші, Момышыл атамыз бен шаляпин көкеміз тірісінде кездеспесе де, міне қазір көшелері қиылысып тұр. Көп болсын, ырысың, осымен бітті менің жұмысым. Қоштаспаймыз, ренжімеңіздер. Тамада болғанда кім? Сондай ау дейді. Тамада, тамада, той жоқ жақын арада.